Kardom Karbi Anglong, welcome back to my channel. Pini nanglitum laso video along thekpon longji lake non kevangji Arni Kimi Production ahin pen Karbi lun kanarjan akimi kepaklang ponji do. To tangte laso video along laso lun kanarjan aputhak le angton alam chethan amik sinang. Arni Kimi Production present ahin pen kasonse pon Karbi lun kanarjan akimi amen lake Atum lake non ove kimi angbong pen nongnam chethang klong lapen Karbi lun kanarjan along cheparjan thek abangphu akehai Songsar Hanse lapen non ove kimi angbong pen nongnam chethang klong lapen Karbi lun kanarjan along cheparjan thek abangpi akhaipi Mirbin Teronpi atum pensi cheparjan pon ikpo. Laso lunjir aphan kelun pon alunsepi lunsepo atum lake Karbi Anglong pen nongnam chethang klong lapen man peng do lunsepo, lunsepo Bioi Lekthe lapen lunsepi Milmili Rongpipi atum pensi lun ponlo. Laso lunjir aphan ketok lapen music abangphu lake akhai Bioi Lekthe lapen laso lun kanarjan aphan producer abangphu lake Mongol Sing Ronghang lapen director abangphu lake Jitul Timung lapen makeup artist abangphu lake Chingbai Rongpi lapen concept abangphu lake Sorjo Hanse lapen laso lun kanarjan aphan mohor kenep lapen video editing abangphu amen lake Lipson Hanse lapen laso lun kanarjan bonai pon adim lake Nick Motion Studio along. Nanglitum laso lun kanarjan prapjin pen Arni Kimi Production YouTube channel along lang pon lang dapo. Nanglitum kadokave sitame laso YouTube channel sitame humri dam iktha lapen alangthan sitame kanghon lapen support iktha. Ansose alanglitum sitame angsong pale dun thek aphan. Nanglitum jongsi laso video lang mesen pute video aphan like si pira lapen share iktha lapen laso video along kechokche kelele an sitame diya pon ikpo pusi ning thelo lapen next video along le chetong ikthu nang, kardom.